Phai kaham joto takhuk tei bukhuk songno. Ang norokno tini kaisa private job ni twi sanai. O job wngkha norok Google o thangwi AIITM hwnwi search khai naimano bongni website o thangwi. A project ni under o no kaisa job twlangwi tongo, post wngkha faculty part time. Norok o job no mane khaina muchung khe hai khe norok chajak kha khe ba tola contact number tongo, borokno phone khaiwi borok nono address sanai, a address o thangwi norok malai di, bongni naimarok norok swngwi mano, swngwi join khai di. Faculty weekly salsa class khai khe nang 10 AM theke 2 PM. Class 4 to class 8 jora. Qualification nangnai diploma in B.Tech, BE, BCA, MCA, tei diploma tongphano wngo CST. Norok o job no khaina muchung khe ba jogajog khaidi borok bai. Hambai.